Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu Tong. Ya, Bang. Dari mana? Kemana? Lagi sendirian aja. Iya, lu dari mana? Dari lapangan biasa. Main bola kali. Iya, bola biasa. Gimana kondisi, Bang? Udah, Bang? Saya nggak tahu pada kemana ya. Sepi banget ini hari jam berapa sih? Bang, bawa bawa aja. Cak. Si Obot kemana, Obot? Obot. Iya. Saya nggak tahu udah kemana ya. Sama ceweknya kali ya? Iya, tadi sih gua lihat dia jalan, Bang, berdua. Lu lihat? Lihat di bawah Set. pete. Dari pagi gak kelihatan batang dunia. Masa lo emang itu bener-bener tuh temen lu, Bang. Buset, parah bener. Iya, roman-romannya lu ngerokok sebatang doang, Bang. Iya, sebatang aja tadi duit 2.000. 2.000? Iya, kembali gope. Buset, parah bener emang. Lagi kusut apa, Bang? Ih, saya lagi corona. Wes, corona iya emang lagi parah. Ya. Kebetulan nih, daripada lu ngerokok aja. Gua tawarin aja nih, rokok elektrik. Lu gak tahu kan? Apaan sih rokok elektrik? Gua nggak tahu. Lu searching dulu di Google tuh, namanya vape. Apa? Kalau diisep ngebul kayak rokok, ada rasanya, Bang. Rasa apa? Rasa yang pernah ada. Cah, kira rasa bayar. Kagak, Bang. Iya. Rasa apa aja? Strawberry, mangga, anggur, jeruk, melon. Iya. Iya. Lu cari aja di tokonya ntar. Nih gua jual vape. Baru 3 bulan lagi gua. Iya. Iya. Emang ngapa dijual tuh? Adek gua gorengan. Cek gorengan mali. Sorry, Cek Bang. kayak lu tuh. Iya, gorengan maksudnya. Iya, apa? Dia jatuh di pohon jambunya Jinaim. Set. Senang tuh bocah Badung banget lah, bocah 3 tahun sama Badung banget Iya. emang. Gua kira lanjut pohon toge. Buset, toge kecil banget, Bang. Iya. Belum bisa ini ya, udah lah, Kali. bayarin aja, Bang, buat bayar untuk sobat. Bang, banyak. Ya, sobat, Bang, mahal banget, 50.000. Itu obat koreng, obat pukul. Iya. Bentar ya, nih gua cek dulu. Ada nggak? Tapi ini kayaknya bawa selembar sih gocap. Ya udah. Tapi buat makan minum gua. Ya lah, Bang, ini dulu nih lu jual bisa sampai 200, 500, Bang. Udah daripada ada lu mati ntar. Iya, lu kasih banget tuh borokan tuh sampai begini. Nananya keluar. Nih, ini ada nih. Wah, alhamdulillah, Bang. Nih ya, yuk kita deal dulu, Bang. Hah? Deal dulu. Ya, Makasih ya. ya, Ya. ya, cepet sembuh dah ya, buat ada lu ya. Cah, ini bocah jual. Gimana cara makainya ya? Ngomong-ngomong ya. Set. Itu mainin apaan itu? Nih, Apaan itu? tadi bocah jual. Berapa? Bocah. Bilang tadi sakit gorengan. Gorengan, tolong. Yang bilang gorengan, gorengan ya? Gorengan. Sama berarti bilang. Ada nenek-nenek. Banget. Iya nih, gua kasih banget. Gua sama adiknya masih aja. Terus? Udah nih, gua bayarin gocap mana. Tapi lu ngerti cara makainya? Apanya? Ngerti cara makainya? Ada sih. Nah, gimana ceritanya itu? Gimana sih? Ini, Coba. ini apanya nih? Nah itu nih, kayak pentil lah, pentil kayaknya. Ya, gua. Ya, gimana ceritanya? Itu apa itu? Gimana? Lah itu keluar sama lu. Sama gua kagak mau. Lu makainya ditiup. Coba lagi. Terus sekali lagi. Isep. Ya kagak mau. Ya, coba di sini. Iya. Lah sama lu mau. Bisa, sama lu kurang, bego. Cah. Tadi gua nih buat beli ini. Oh iya, itu jadinya awal ya. Iya, banget Apa tuh. bego? Apa ya? Nah, lu bego. Gua kagak mau sih sama gua Nah, nih. coba sini gua giniin. Iya. Ngerti kagak sih lu beneran? Ya kagak tahu gua gimana sih. Lu bego. Ini gua udah pencet-pencet ini kagak bisa nih. Tuh, kagak mau. Ah, tuh jual lagi aja, kata dia jual lagi berapa? Bisa berapa? Bisa. Oke sih dia. Bos, Mana? jangan nyari janda. Iya. Nah, tuh, bos. Nih, ditiup beda apa sama diisep? Jangan isep. Jangan isep. Emang beda ditiup diisep Ya, gimana? pokoknya diisep mah nikmat. Gimana ya? Sumber banget tuh bocah ya. Nah, bego, bego. Itu kan meramal. Iya sih, nggak ada salahnya. Iya. Di sini udah gue bayarin lagi dah. Udah dah nih, balikin modal gua aja dah. Udah ya, nih gue bayarin dah. Bocah Gocap mana kan, nih? nih. Iya. Duit lu dah. Ya udah dah. Bayarin dah. Makasih ya. Ya, dah. Ya udah. Lu Ya udah, balik gua, dah. ya gua pulang dulu ya. Udah ya. Udah. ya. Ya, Assalamualaikum. Ya, latihan dah gua. Ya, ini. Assalamualaikum. Oke, salam. Mampus aki-aki gua bohongin. Dasar tolol emang demen banget dibocahin. Bego emang dah dasar aki-aki dah. Tolol lumayan ya kan. Ntar gua jual lagi dapet gope gua. Langsung temen BO dah nih enak nih kayaknya ya kan. Ngopi ơi, ngopi. À, ngopi ngopi.